Citizen modelo AN3668 John 55W. Esta es una colaboración de Star Wars y es el reloj de Darth Maul. Te comento las características. Viene con una caja y correa de acero inoxidable en tono negro mate. El dial totalmente rojo con algunas características de este héroe. Luminoso en oscuridad. Cuenta con cronógrafo. Fecha ubicada a las 4:30 horas. Viene con el calibre 0510, es decir, es un reloj de cuarzo, cristal mineral antirreflejante, resiste al agua 50 metros y la medida de caja es de 38 milímetros. Este reloj fue lanzado en octubre del año 2022 y es lo más nuevo que tenemos de Star Wars en colaboración con Citizen. Recomendado por DCM Store.